بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. كتاب الاعتكاف аьлла дакъош дара вай хьадогӀуш. Царна долу дакъошах цхьаъ иза маьждигехь иӀтикаф дарх лаьцна ду. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьадис дастадеш, кхо и хьадис эр ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара 10 дийнахьа, мархан баттахьа тӀаьххьара 10 дийнахь соцуш хиллера даима иӀтикаф деш маьждиг чохь. ТӀаккха иштта тахана долу дакъа ду китабул хьадж, хьадж даран дакъа. ТӀаккха тахана вайн ма-хаъара хьадж дар денош ду вайн. Хьадж деш а бу вайн тахана нах. ТӀаккха эцу хенаца нийса а дина вай хӀара дакъа. АллахӀ Дала боху: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Баккъалла а нахана тӀехь ду Далла цара дан дезаш хьадж. Хьадж дан деза цига ваха ницкъ кхоччунна. Ницкъ кхачар цига вахара, тӀаккха даьхница хуьлийла иза, тӀаккха ницкъаца хуьлийла иза, некъ маьрша хиларца хуьлийла иза. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна хьадисехьа: «بني الإسلام على خمس», аьлла вайн девзаш долу хьадис, ислам дин пхиъ хӀуманна тӀехь доьгӀна ду аьлла. Цу юккъахь хӀун дара цхьаъ? Иза хьадж дар дара. Иштта аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай нах, АллахӀ Дала шуна хьадж фарз дина шуна, хьадж делаш», аьлла. Ткъа цхьана стага элира юккъахь Пайхамар яьлча: «أكل عام يا رسول الله?» аьлла. ХӀора шарахь дан дезий, хӀай Делан элча? ТӀаккха цхьазза дичхьана даьлла ма дай иза, юх-юха хеттарш дан оьшуш дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и стаге элира, тап аьлла Ӏад Ӏийра иза. И стаг кхуза аьлла. Цо элира Пайхамар: «لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم». Ас хӀаъ аьлчи, шуна тӀедужур ма дара иза. ХӀора шарахь хьадж дан дезаш. ТӀаккха шу ницкъ кхочур ма бацара. «ذروني ما تركتكم». Ас шу дуьтуш мел ду Ӏад Ӏе, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъалла шул хьалха хилларш АллахӀа хӀаллакбина шуна дукха хеттарш дарца. Шайн пайхамаршна уьш дуьхьал бийларца. Ас шуьга цхьа хӀума де аьлчи, цунах ницкъ кхочург де, ма де аьлчи, цхьа хӀума и Ӏаддита, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Пайхамаре хаьттина, уггар еза Ӏамал муьлха ю аьлла. Пайхамара аьлла: АллахӀаца, цуьнан элчанца ийман диллар ду аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун ду аьлча, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан некъахь гӀазот дар ду аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун ду аьлча, Пайхамара элира: «حج مبرور». Иза къобал хилла долуш долу хьадж ду иза аьлла. Цхьаболчара иза хьадж ду иза, и хьадж деш волчу стага цхьа а Ӏеса хӀума а ца леладеш. То есть шен дан ма-деззара хьадж дар ду иза. И хьадж динчул иза уггар еза Ӏамалх цхьа Ӏамал ю иза. ТӀаккха иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: баккъалла и хьадж деш волу стаг, хьадж динчул тӀаьхьа, цу хьадж дечу хенахь ца мегаш долу хӀума а ца лелош, масалан. Цул тӀаьхьа и стаг Ӏесалла а ца лелайта цо, ца магийна хӀума а ца лелайта цо, и юхавирзичи, шен нанас дуьнен чу ма-ваккхара юхаверзар ву иза боху. То есть къинойх цӀанвелла а волуш, полный къинойх, массо а къинойх цӀанвелла волуш юхаверзар ву иза боху. Иштта Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: цхьа Ӏумрат ахь дичи, вукху Ӏумратан тӀекхаччалц йолчу юккъанна хьуна Дала къиношна гечдо аьлла. Цундела хьо цхьазза Ӏумрате вахана, хьо важа Ӏумрате воьдуш волу хан кхаччалц хьуна Дала цу юккъахь долу къинош гечдеш ду, вай ма-аллара, кегий къинош ду уьш. Иштта Пайхамаре хаьттинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишас: «ХӀай Делан элча, шаьш джихӀад уггар еза Ӏамал хета шена», боху. Пайхамар зударий бу и хеттар деш. Шаьш джихӀад дан ца мега аьлла. Пайхамара элира: «لكن أفضل الجهاد». Шу джихӀад, зударий джихӀад, уггар шуна дика долу джихӀад и хӀун ду? «حج مبرور». Иза хьадж ду, иза дан ма-деззара дан дезаш долу. Ӏесалла а йоцуш, шигахь хила ма-деззара. Цундела зударшийн гӀазот иза ду. Иштта аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цхьа а де ма дац, эцу дийнахь чохь санна Дала жоьжахатех нах хьалха буьтуш Ӏарафат де санна». Селхана хилла долу де ду-кх иза Ӏарафат де. Селхана долу де уггар деза денош ду иза. ТӀаккха цу дийнахь чохь санна Дала къиношах хьалха буьтуш нах бан а бац. Уггар Дала жоьжахатех, то есть нах хьалха буьтуш долу де ду иза. Селхана, иншааллахӀ, царна юкъахь вай хиларе са а туьйсу вай. Иштта аьлла Ибн Ӏаббаса. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏумрат даран дозалла хӀун ду? Мархий баттахь Ӏумрат дар ша иштта а деза ду, а мархий баттахь Ӏумрат дар, Пайхамара аьлла, иза хьаьжцӀа дӀанислуш ду иза йолехь. Я шеца хьаьж дича санна оццул ял ю иза аьлла, мархий баттахь Ӏумрат дар. ТӀаккха иштта цхьана зудчо хаьттира Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла АллахӀ Дала тӀедиллина ду иза хьаьж. «أدركت أبي شيخا كبيرا». И зуда шен ТӀаккха أدركت хила деза. Сан да воккха стаг вара боху иза зудчо. لا يثبت على الراحلة, я и фарз мелхо, и сан дена и фарз воккха а волуш тӀекхаьчна иза боху. ТӀаккха сан да говра тӀе хоьйла, цхьана хӀуманна тӀе хаийча, цу тӀехь ца сеца и боху, дукха шен къанвелла волуш саца ца ло иза. Цунна тӀера хьаж дан мегий ша аьлла, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наӀам, мегар ду аьлла. Цундела стаг цомгуш ву, цхьана дӀалелалур волуш вац иза, хьаж цӀа вахалур волуш вац иза цигахь, цунна тӀера хьаж дан мегаш ду, но ша и цунна тӀера хьаж деш верг, цхьа бехкам хӀун бу, и ша хьаж дина хила везаш ву иза, ша фарз хьаж. Масалан, со хьаж дина ву, сан цхьа да валахь, гергара стаг валахь цхьаъ ву, цунна тӀера хьаж дан мега суна, и далуш вацахь, хӀун, и могушалла яц цунна, дӀавахалуш вац, иштта хьал далахь цигахь. Цунах тера ду тӀаьхьа догӀуш долу хьадис. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу хӀуманах ду, жимачу кӀантана тӀера хьаж дан мегий ша аьлла, аьлча хьуна цхьана зудчо, хӀокхунна тӀера хьаж дича ял хир ю аьлча, ял хир ю аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу берана а ял ю, хьуна а ял ю, но цунна фарз хьаж тӀера ца долу. Ял-м хьо цунна юха шен уьле гӀемет хӀоьттинчул тӀаьхьа юха шен хьаж дан деза цо. ТӀаккха иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббаса боху мелхо, Ӏуказ, Маджинна, Зулмиджаз бохуш, джахилиятехь хилла базарш яра уьш. Цигахь йохк-эцар лело мегий элира хьаж хенахь. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума дац шуна хьаж лело, хьаж дечу хенахь Дала Къуръан чохь аьлла, шуна цхьа къа дац, Делан дика аша лахар. То есть хьаж дечу хенахь йохк-эцар яра, цхьа проблема йолуш хӀума дац иза, иштта. Иштта хӀума ду, тӀаккха важа дакъа дуьйцу.